Hola amigos, antes de iniciar les pido que suscriban y den like. Bueno, entonces iniciamos. Pero el título de hoy es nada más y nada menos que... Hay distintos tipos de animales. Por ejemplo, hay unos salvajes y otros que son domésticos y tiernos. Sí, así como de tiernos y adorables también son salvajes. Domésticos y también los animales salvajes son diferentes, bueno, muy diferentes. No digo que se lleven mal, pero la verdad que sí son diferentes, ¿no? Por eso a veces preferimos, no sé, animales domésticos como un hámster, un perro, un gatito lindo, una rana o un ornitorrinco. Mm, Producción, seguro se hace. Bueno, el punto es que los animales son lindos, ¿no? Sí, pero, o sea, a mí me gustan, no sé, los perritos, los gatitos o un hámster. Bueno, no sé, tal vez, pero la verdad no sé cómo, bueno, en mi opinión, cómo hacen para tener arañas. Araña. Sí, yo le tengo muchísimo miedo a las arañas. Más si son gigantes. No digo que no me gusten. De hecho, a mí me gustaría tener una. Nada más que lo que me falta es el money. Bueno, para no alargar el video. Adiós.